Cuando intentan ridiculizar a Piscis, lo que realmente se despierta no es vergüenza ni debilidad, sino un poder silencioso que pocos logran comprender. En el instante en que alguien busca burlarse de su sensibilidad, de su intuición o de su manera de ver el mundo, se activa el movimiento invisible de las aguas cósmicas que lo sostienen. Piscis no responde con la misma energía burda con la que se le hiere, porque sabe que lo que viene de abajo no puede alcanzar a lo que flota en la superficie del océano espiritual. Mientras los demás creen que una risa cruel o un comentario sarcástico puede desestabilizarlo, en realidad lo que hacen es reforzar el vínculo que Piscis tiene con Neptuno, planeta de los velos, de las ilusiones y de los misterios que no pueden ser tocados por quienes se limitan a lo tangible. La burla contra Piscis siempre es un error, porque intenta atacar algo que no se puede atrapar. Su esencia es como el agua que se escapa entre los dedos, como el mar que parece manso y sin embargo contiene abismos insondables donde reposan secretos, fuerzas y corrientes capaces de mover continentes. Quien ridiculiza no entiende que la fortaleza de Piscis está precisamente en su capacidad de absorber el golpe y transmutarlo en arte, en compasión o en sabiduría. Así, la burla que pretendía hacerlo pequeño se convierte en un recordatorio de su grandeza, en una chispa que alimenta su creatividad o en una señal que lo empuja a ir más allá de lo limitado. Saturno, transitando sus aguas en ciertos ciclos, enseña a Piscis a poner límites sin perder la calma. Ese entrenamiento cósmico convierte el intento de ridiculización en un escenario donde el signo aprende a mostrar que detrás de su mirada dulce hay disciplina, temple y resistencia. La frialdad que puede despertar es letal, porque quien lo intenta ridiculizar descubre que el silencio de Piscis no es sumisión, sino distancia helada, un espejo en el que se refleja la pobreza de aquel que intenta humillar. Ese espejo es devastador, porque devuelve la burla multiplicada por la verdad que el otro no quiere reconocer de sí mismo. Neptuno dota a Piscis de la capacidad de envolver todo ataque en una neblina de ensueño donde las palabras hirientes se pierden y pierden fuerza. Esa niebla es el terreno donde nadie puede alcanzarlo, donde cada risa se diluye y cada intento de ridiculización se convierte en eco apagado. A través de esa bruma mística, Piscis se vuelve intocable, intangible, pero no inerte. La burla no lo destruye, lo eleva. Lo empuja a recordar que no vino al mundo a encajar en moldes ajenos, sino a abrir caminos que se sienten y no siempre se entienden. Cuando se intenta ridiculizar a Piscis se subestima la profundidad de un alma que conoce las mareas emocionales mejor que nadie. Es el navegante de los océanos internos, y ningún ruido superficial puede hundir un barco que sabe orientarse con las estrellas. Esa burla se convierte en una ola más, y Piscis, en lugar de resistirse, la surfea con elegancia. Al final, quien intentó humillarlo se cansa, se desgasta y queda varado en la orilla, mientras Piscis continúa su travesía hacia destinos más grandes, guiado por corrientes invisibles que solo él sabe interpretar. Júpiter, planeta de expansión y sabiduría, le recuerda en cada burla que no hay fuerza más grande que la fe en su propio camino. Esa fe lo transforma en un ser que incluso en los momentos más oscuros conserva la chispa de lo infinito. Quien se ríe de Piscis desconoce que esa fe convierte cada herida en semilla, cada burla en una flor que crecerá en jardines interiores donde nadie más tiene acceso. La fuerza de Piscis está en su capacidad de transformar la herida en compasión, y si es necesario, en una frialdad que intimida porque no nace de la venganza, sino de la certeza de que el tiempo y el karma pondrán todo en su lugar. La ridiculización no apaga a Piscis, lo despierta. Le recuerda que cada risa cruel es un intento fallido de apagar una luz que no depende del exterior. Esa luz se alimenta de lo eterno, de la conexión con lo intangible, de la visión de mundos paralelos que lo sostienen incluso cuando la tierra firme parece tambalearse. La risa ajena nunca podrá borrar la visión de lo que Piscis sabe en su interior, que todo está conectado, que las burlas nacen de la ignorancia y que el océano siempre será más vasto que la mirada reducida de quienes no saben nadar. Piscis no necesita gritar, no necesita responder a la burla en el mismo tono. Su grandeza está en mostrarse inquebrantable a través de su serenidad, en mantener la frescura juvenil de un espíritu que no se deja marchitar por lo grotesco del mundo material. Cada burla lo rejuvenece porque lo reafirma en su rol de soñador indomable, en su misión de recordarle al mundo que la verdadera fuerza no está en la dureza, sino en la capacidad de mantenerse puro en un entorno que constantemente intenta ensuciar lo sagrado. En la historia cósmica, los intentos de ridiculizar a Piscis son como pequeñas olas que se estrellan contra un océano infinito. No dejan huella, salvo en el aprendizaje de quienes las lanzan. Porque Piscis siempre seguirá adelante, con sus sueños intactos, con su espíritu inquebrantable y con el poder inmenso de saber que nadie puede apagar la fuerza de lo que está escrito en las estrellas.
Cuando intentan ridiculizar a Piscis, rara vez comprenden que están alimentando una energía que se expande más allá del instante en que se pronuncian las palabras. La burla es un movimiento superficial que choca contra un mar insondable. En ese impacto lo que se revela no es la debilidad, sino la alquimia emocional de un signo que sabe transformar lo hiriente en profundidad, lo banal en sabiduría, lo ofensivo en impulso de trascendencia. Cada intento de ridiculización se convierte en una chispa que despierta la conciencia de Piscis de que su misión no está atada a las opiniones de los demás, sino a un plan mayor tejido por los hilos invisibles del cosmos. La clave es entender que Piscis vive conectado a Neptuno, señor de lo etéreo, que lo dota de una visión que trasciende el juicio común. Cuando alguien lo ridiculiza, Piscis no se limita a escuchar el sonido externo de la burla, percibe la raíz interna de quien la emite. Ve el miedo disfrazado de sarcasmo, la inseguridad oculta tras la risa burlona, la limitación que se proyecta en forma de ofensa. Esa visión lo convierte en un espejo incómodo, porque con su silencio o su aparente pasividad desarma por completo a quien pretendía hacerlo pequeño. La burla entonces queda flotando en el aire, sin capacidad de clavarse en su espíritu, revelando la fragilidad del agresor más que la del signo. Júpiter, su regente tradicional, amplifica este proceso otorgándole una mirada filosófica. Piscis no solo soporta la burla, la comprende y la resignifica, reconociéndola como un síntoma de la humanidad herida. Allí radica su fuerza épica, en no responder con violencia ni con la misma energía corrosiva, sino en sublimar lo recibido. La risa cruel no lo disminuye, lo hace crecer hacia adentro y hacia afuera, lo vuelve más consciente de su propia misión. Con cada burla Piscis recuerda que no está aquí para complacer, sino para iluminar caminos, incluso a costa de incomodarse en un mundo que no siempre aprecia lo intangible. Cuando Saturno se cruza en su camino, le otorga la capacidad de transformar la herida en disciplina, de endurecer lo justo sin perder la sensibilidad. Este tránsito convierte la ridiculización en un entrenamiento espiritual. Piscis aprende a decir no, aprende a cerrar puertas sin rencor, aprende a caminar con frialdad majestuosa cuando la burla se repite. Esa frialdad no es vacío, es poder. Es el hielo que protege al agua para que conserve su pureza, es el muro que evita que las mareas sagradas sean contaminadas. El silencio gélido de Piscis se convierte entonces en un arma de dignidad, una forma de mostrar que nada externo puede dominar a un océano que se sostiene por sí mismo. La dimensión mística de Piscis también lo convierte en un guardián del tiempo kármico. Cada burla que recibe no se queda en el vacío, sino que se inscribe en las corrientes del destino. Quien lo ridiculiza está sembrando en su propio camino, porque Piscis sabe que el karma no necesita ser invocado ni vengado, simplemente fluye y regresa. Esta certeza lo hace invulnerable, porque no necesita gastar su energía respondiendo ni defendiendo su honor, el universo ya se encarga de equilibrar las cuentas. Ese desapego lo vuelve aún más fuerte, porque conserva intacta su energía creativa, emocional y espiritual mientras la burla se desvanece por sí sola. En el plano emocional, Piscis se revela como un alquimista. Lo que a otros signos podría hundir en resentimiento, en él se transforma en sensibilidad artística, en poesía, en música, en sueños que inspiran y en visiones que trascienden los límites del mundo material. Allí radica la paradoja, cuanto más intentan ridiculizarlo, más lo empujan hacia su mundo interno, y en ese mundo Piscis es invencible. La burla externa se convierte en un canal que lo conecta con lo eterno, con símbolos, con arquetipos que lo nutren. Así la humillación se convierte en arte, la ofensa en espiritualidad, la risa ajena en silencio reverente cuando sus creaciones hablan por él. Piscis, además, guarda la eterna juventud del alma. Esta característica lo protege de la corrosión de la burla, porque conserva una frescura que no se deja marchitar por el desprecio ajeno. Su espíritu juvenil lo hace resiliente, capaz de sacudirse la risa cruel como quien se sacude unas gotas de agua antes de volver al mar. Esa juventud no es ingenuidad, es el recordatorio de que el alma de Piscis no se cansa de renacer. Cada burla es un ciclo que muere y lo fortalece, cada intento de ridiculización es un acto fallido que lo reafirma en su camino de eternidad. El trasfondo épico de todo esto se observa en el modo en que Piscis, al ser ridiculizado, no solo se salva a sí mismo, sino que ofrece una lección al mundo. Enseña que lo verdaderamente poderoso no necesita gritar, que lo intangible no puede ser destruido, que lo invisible es más fuerte que lo visible. La burla entonces se convierte en parte de su leyenda, en un episodio más dentro de la narrativa cósmica de un signo que siempre renace más fuerte, más sabio y más enigmático. La historia termina siempre de la misma manera,
quienes intentaron ridiculizar a Piscis terminan enfrentándose a un vacío, a la impotencia de descubrir que no han logrado quebrarlo, sino empujarlo a manifestar un poder aún más grande. Piscis se eleva desde la bruma, desde las mareas de su espíritu, demostrando que no hay palabra ni risa que pueda apagar la inmensidad de un océano escrito por las estrellas. Cuando intentan ridiculizar a Piscis, lo que no se suele percibir es la capacidad del signo para usar esa energía en la construcción de un destino más grande. La burla, lejos de detenerlo, lo hace más consciente de sus dones ocultos, de la fuerza que reside en su aparente vulnerabilidad. Es en esos instantes cuando se despierta en él el poder ancestral de las aguas primordiales, esas que arrastran memorias de lo que fue, de lo que es y de lo que será. Desde la perspectiva astrológica, cada intento de ridiculización funciona como un tránsito menor que activa en Piscis la necesidad de afirmarse en su misión, reforzando la conexión con Neptuno y con los símbolos que lo trascienden. La burla contra Piscis nunca alcanza su núcleo verdadero porque su esencia está ligada a lo intangible. Quien se ríe de su sensibilidad no comprende que esa misma sensibilidad es un radar cósmico que le permite detectar verdades ocultas y navegar situaciones que los demás ni siquiera perciben. La risa cruel no hace más que resaltar la ceguera de quien la emite, porque Piscis sabe leer entre las líneas de la existencia, sabe que la energía que se burla en realidad esconde un dolor no resuelto. Su empatía le da la capacidad de ver que detrás de la ridiculización hay un vacío, una carencia de espiritualidad, un intento desesperado de proyectar en él lo que el otro no se atreve a enfrentar en sí mismo. El intento de ridiculizarlo también despierta en Piscis su relación con los ciclos lunares, porque la luna, al ser la regente natural de las aguas, responde de manera directa a cualquier emoción que intente desestabilizarlo. La burla se convierte en marea, sube y baja, pero nunca logra hundirlo. Al contrario, lo entrena en la danza de la adaptación. Cada ciclo lunar le recuerda que lo que hoy parece una herida mañana será una fuerza renovada. El ridículo, por lo tanto, se convierte en parte del oleaje, una ola que rompe y desaparece, pero que a Piscis le deja la sabiduría de haber aprendido a sostenerse sin perder su esencia. Lo que no se suele mencionar es la conexión kármica que se activa en estos momentos. En el tejido invisible del destino, cada risa lanzada contra Piscis abre un sendero que tarde o temprano regresa a su origen. No se trata de venganza, sino de justicia cósmica. Piscis lo sabe y por eso permanece sereno, porque confía en que las aguas del tiempo devolverán lo que corresponde. Esa confianza lo convierte en intocable. Al no necesitar reaccionar, su energía se preserva intacta y se transforma en magnetismo, en un aura que con el tiempo resulta intimidante para quienes intentaron menospreciarlo. La relación de Piscis con Júpiter, planeta de expansión, también lo fortalece en este terreno. Cada burla se convierte en una oportunidad para ampliar su visión, para comprender que la grandeza no radica en defenderse de lo pequeño, sino en seguir caminando hacia metas más altas. La risa ajena, en lugar de encogerlo, lo expande. Lo obliga a recordar que su vida tiene un propósito que va más allá de lo inmediato, que su misión está en lo eterno, no en lo circunstancial. Esa sabiduría lo coloca por encima del ridículo, porque lo vuelve impermeable a las energías que no vibran en su misma frecuencia. Otro aspecto profundo es la juventud eterna del espíritu pisciano. Quien intenta ridiculizarlo olvida que Piscis posee la capacidad de renacer en cada etapa, de recomenzar con frescura y sin rencor. Esta cualidad lo protege del desgaste de la humillación, porque lo dota de una energía casi inmortal que le permite sonreír aún después de haber sido herido. El ridículo pierde entonces toda fuerza, porque Piscis se levanta una y otra vez, mostrando que su vitalidad no depende de las opiniones externas, sino de la fuente inagotable que lo conecta con lo divino. En lo más épico, la burla contra Piscis se convierte en parte de su leyenda. Cada intento fallido de hacerlo pequeño es un capítulo más en la historia de un signo que siempre se levanta más grande. Es como si las estrellas lo protegieran, como si el mar mismo reclamara para él la dignidad que otros pretenden arrebatar. El destino le otorga la victoria silenciosa, esa que no necesita exhibirse pero que pesa más que cualquier palabra. Piscis avanza, y el eco de las risas se pierde detrás de él, como barcos que no lograron seguir el curso de las corrientes. De este modo, lo que parecía una burla se convierte en un combustible secreto, en una prueba que refuerza su resiliencia, en una ola que, al romperse, lo impulsa hacia mares más profundos. Quienes intentan ridiculizarlo terminan siendo parte de su entrenamiento espiritual, piezas involuntarias de su ascenso. Piscis continúa, inmortal en espíritu, eterno en su conexión, demostrando que el ridículo jamás podrá tocar la grandeza de un alma que está hecha de agua, de sueños y de estrellas.
Cuando intentan ridiculizar a Piscis se despiertan fuerzas que no siempre son visibles, pero que marcan un giro silencioso en el destino. La burla, en apariencia ligera o inofensiva, es como una piedra lanzada a un lago inmenso, el agua se agita en círculos que se expanden hasta convertirse en olas que regresan con una fuerza mucho mayor. En el plano astrológico, esas ondas están gobernadas por Neptuno, que transforma lo hiriente en ilusión pasajera y lo devuelve a su emisor en forma de espejismo donde queda atrapado en sus propias sombras. Piscis, al ser un signo mutable y de agua, no se estanca en la herida, sino que la integra en su flujo, convirtiendo lo ofensivo en parte de su corriente sin permitir que la contamine. Hay un matiz poco mencionado en este proceso, la capacidad de Piscis de disolver la energía densa de la ridiculización en compasión silenciosa. No se trata de tolerancia ingenua, sino de un poder espiritual que trasciende la ofensa. Cada intento de hacerlo quedar en ridículo es una lección de desapego y de maestría interna. Al comprender que el origen de la burla está en la incapacidad del otro para aceptar su propia vulnerabilidad, Piscis no se engancha, no se pierde en luchas banales, sino que se convierte en canal de una verdad mayor. Quien ridiculiza solo exhibe sus propias limitaciones. Esa comprensión lo eleva, lo fortalece y lo conecta con dimensiones superiores donde el juicio humano carece de peso. Otro aspecto que suele permanecer oculto es la capacidad que tiene Piscis de proyectar su poder a través del silencio. Mientras otros signos responden de manera directa, Piscis sabe que su mayor fortaleza está en no entrar en el juego del ridículo. Ese silencio es más contundente que 1000 palabras, porque genera un vacío en el agresor, un espacio donde sus armas se desmoronan. Saturno, cuando marca tránsito en Piscis, le da la templanza para sostener ese silencio sin resentimiento, mostrándole que la verdadera victoria está en mantener su energía intacta. Ese silencio gélido se convierte en escudo y en arma, porque refleja la pequeñez de la burla frente a la inmensidad del alma pisciana. La conexión de Piscis con los sueños y los mundos paralelos también tiene un papel decisivo. Cuando lo ridiculizan, no solo se protege en el plano físico, sino que se retira a sus espacios internos donde ningún ataque puede penetrar. Allí encuentra inspiración, visiones y señales que lo fortalecen. Lo que a otros podría desmoralizar, en Piscis se convierte en materia prima para la creación. La burla se transforma en melodía, en imagen, en palabra, en símbolo. De ese modo, lo que fue un intento de humillación termina convertido en un legado artístico o espiritual que perdura mucho más que la risa pasajera. La energía del ridículo es reciclada en belleza, y esa belleza se vuelve inmortal. Un detalle poco explorado es cómo Piscis convierte la burla en magnetismo. El hecho de soportar y trascender el ridículo sin quebrarse crea un aura de misterio a su alrededor. Esa aura lo hace atractivo, porque transmite la sensación de alguien que ha visto lo peor del mundo y aún así mantiene su pureza. Neptuno lo envuelve en un velo que lo hace enigmático, y cuanto más intentan ridiculizarlo, más grande se vuelve ese halo. Al final, la burla se convierte en un boomerang que regresa con admiración, porque lo que parecía fragilidad se revela como poder inquebrantable. No se suele decir que Piscis guarda una relación con la eternidad que lo hace inmune a lo pasajero. La burla siempre es efímera, pero el espíritu pisciano es infinito. Mientras la risa se apaga con el tiempo, la esencia de Piscis sigue creciendo, joven y eterna, como las mareas que nunca cesan. Esa juventud espiritual lo blinda frente a cualquier intento de hacerle daño. En vez de deteriorarlo, la burla refuerza su capacidad de renacer, de reinventarse, de demostrar que su camino no depende de la aprobación ni de la burla de nadie. Esa cualidad lo convierte en una fuerza legendaria, en un signo que trasciende la ofensa como si fuera humo en el viento. En una perspectiva más profunda, la ridiculización despierta en Piscis su relación con lo colectivo. Al ser el último signo del zodiaco, carga con la memoria de todos los demás. Cada vez que alguien lo ridiculiza, activa en su interior la sabiduría de haber atravesado todas las experiencias astrológicas previas. Esa sabiduría lo hace fuerte, porque le recuerda que ya ha visto estas energías antes, en otros signos, en otras vidas, en otros ciclos. Piscis comprende que la burla es solo una expresión más de la ignorancia humana y que su papel es trascenderla, no dejarse arrastrar por ella. Esa perspectiva cósmica le da una ventaja que ningún signo puede igualar. La épica de Piscis está en que nunca queda reducido al papel de víctima. Su fuerza radica en tomar la energía del ridículo y elevarla a una dimensión superior, donde se convierte en experiencia, en arte, en resiliencia, en compasión y en una frialdad estratégica que lo protege. Quien intenta ridiculizarlo termina siendo el verdadero ridículo,
porque descubre tarde que no hay forma de atrapar ni de quebrar al océano. Piscis continúa su viaje como el navegante eterno de los mares interiores, guiado por Neptuno y por la fe expansiva de Júpiter, recordando que ningún ruido externo puede apagar la música de las estrellas que lo acompañan. El resultado final siempre es el mismo: Piscis emerge más fuerte, más profundo y más grande. La burla se disuelve como espuma sobre las olas, y lo que permanece es el poder de un espíritu inmortal, capaz de convertir cada herida en un amanecer, cada ofensa en un impulso hacia lo eterno. Quien lo ridiculiza lo alimenta sin saberlo, y Piscis, en silencio, avanza hacia su destino luminoso con la certeza de que nada ni nadie puede apagar un océano que nació para abarcarlo todo. Cuando se intenta ridiculizar a Piscis, no se contempla el trasfondo mítico que acompaña a este signo desde su origen. En la rueda zodiacal, Piscis ocupa el último lugar, y con ello arrastra las experiencias de los 11 signos anteriores, transformándolas en compasión, intuición y visión trascendente. Quien lo ridiculiza desconoce que no está tratando con un alma ingenua, sino con una conciencia que ya ha recorrido múltiples etapas del espíritu. En su interior habita la memoria de Aries y su fuego iniciador, la firmeza de Tauro, la agudeza de Géminis, la sensibilidad de Cáncer, la fuerza de Leo, la precisión de Virgo, la justicia de Libra, la intensidad de Escorpio, la sabiduría de Sagitario, la disciplina de Capricornio y la originalidad de Acuario. Piscis lleva todo eso condensado en sí mismo, y por eso la burla, aunque parezca un ataque simple, se estrella contra una síntesis de la totalidad. Hay una dimensión cósmica en el ridículo que pocos perciben. Cada vez que alguien intenta hacerlo objeto de risa, lo que realmente se mueve es un espejo kármico. Piscis refleja en su propia imagen la sombra del otro, lo obliga a enfrentarse con lo que intenta ocultar. Esa es la razón por la cual los intentos de ridiculizarlo suelen generar incomodidad en quien lo intenta, porque Piscis no reacciona como esperan. Puede callar, puede sonreír de manera enigmática, puede retirarse hacia sus mares internos, pero en ningún caso otorga la satisfacción de la derrota. Esa reacción desconcertante es en sí misma un triunfo. Y en la esfera del destino, esa incomodidad se convierte en aprendizaje para el agresor, aunque tarde años en comprenderlo. El poder de Piscis frente al ridículo se vincula a la naturaleza mutable de su elemento agua. Mientras otros signos responden con dureza o confrontación, Piscis se adapta, se mueve, esquiva, se convierte en bruma, en ola o en lluvia. La burla que busca herirlo nunca sabe dónde ha caído, porque Piscis no se deja atrapar en un solo estado. Puede mostrarse dulce en un instante y frío en otro, distante como el hielo de los glaciares o apasionado como una tormenta oceánica. Esa plasticidad lo vuelve indomable, porque no existe forma de enjaular a alguien que puede convertirse en todas las formas a la vez. Neptuno, su regente, otorga a Piscis una aura mística que convierte la ridiculización en algo menor. Quien intenta hacerlo objeto de burla no comprende que está luchando contra lo intangible. No se puede ridiculizar a un sueño, ni apagar una visión, ni detener el fluir del inconsciente colectivo. Piscis es el guardián de esas dimensiones, y por eso la risa se disuelve antes de tocar su esencia. Lo que queda en su interior no es herida, sino revelación. Cada burla es como una campana que despierta sus dones, un recordatorio de que lo material es efímero, mientras que lo espiritual permanece. Otro aspecto que suele ignorarse es la conexión de Piscis con los sacrificios espirituales. Este signo, por naturaleza, entiende que todo lo que vive, incluso lo más doloroso, tiene un propósito mayor. Así, el ridículo no se experimenta como un ataque personal, sino como una oportunidad para entrenar su resiliencia y reforzar su compasión. Esa capacidad lo eleva por encima de la ofensa, porque la convierte en alimento para su evolución. El sacrificio de soportar la burla se transforma en poder espiritual, en un entrenamiento que lo prepara para misiones más grandes. En la narrativa épica de la vida, Piscis asume el rol del que carga con la incomprensión para emerger más luminoso. La juventud eterna de su espíritu también juega un papel clave. Piscis no envejece en esencia porque su energía está ligada al ciclo perpetuo de la disolución y el renacimiento. Quien lo ridiculiza olvida que este signo se regenera constantemente. Hoy puede parecer afectado por la risa, pero mañana ya habrá renacido con una nueva fuerza. Esa cualidad lo hace inalcanzable, porque nunca permanece en el mismo lugar donde lo atacaron. Es como intentar herir al agua con un cuchillo, la herida desaparece al instante, y el agua vuelve a fluir intacta. El intento de ridiculización también despierta la faceta más fría de Piscis, la que pocas veces se menciona.
Aunque suele mostrarse compasivo y soñador, dentro de él habita una capacidad de distancia emocional que se activa cuando la burla se repite. Esa frialdad, influida por la sabiduría saturnina, es devastadora para quienes lo subestiman. En ese estado, Piscis se vuelve impenetrable, inaccesible, rodeado de un silencio que congela cualquier intento de ofensa. El ridículo entonces deja de ser posible, porque ya no hay acceso a su vulnerabilidad. Lo que queda es la imagen de un ser enigmático, casi intocable, que se aleja sin necesidad de mirar atrás. La lección épica que surge de todo esto es que el ridículo nunca destruye a Piscis, al contrario, lo moldea como a un héroe que aprende a transformar cada golpe en un escalón hacia la grandeza. Es un signo que convierte la humillación en arte, la ofensa en introspección, la risa cruel en sabiduría. Así, en vez de quedar marcado por el ridículo, Piscis se eleva sobre él y lo convierte en parte de su leyenda personal. Con el tiempo, quienes se rieron quedan atrapados en su propia pequeñez, mientras que Piscis, silencioso e inmenso, sigue navegando hacia destinos donde la burla ya no tiene poder, sostenido por la certeza de que ningún intento de ridiculización puede apagar la grandeza de un alma hecha de océano y eternidad.